Unnuk manna angut inuusuttunnguaq savaateqarfimmi peroriartorsimasoq pulaartoqarput. Taassuma savaateqarfimmi inuuneq atuakkiaraa saqqummerseqqammerlugulu Aiku savaateqarfimmiu. Aiku L.K. Nielsen tamassa. Qujanaq. Aamma Kalaallit Atuakkiortut Peqatigiiffiani siulittaasoq Juaaka Lyberth pulaartoraarput. Juaakallu apeqqutigisassatta ilagiumaarpaat inuusuttut Aikutut ittut kalaallisut atuakkiortarnerat qanoq pingaaruteqartiginersoq aammalu nunatsinni atuakkiornerup silarsua qanoq inissisimanersoq. Taamaammat aallakaatitsinitsinni eqqaamasat oqaatsit atuakkiorneq siunissarlu sammissavagut. Oqaatigisinnaavarpullu qanorooqareerpat kalaallit nunanut allanut nuuttarnerat sammilaarumaaratsigu, isiginnaarluarisi. Aiku, siullermik atuakkiat 105-inik quppernalik saqqummersinneranni pilluangaarit. Qujanaq. Qanoq ippa saqqummersitsilluni kiisamilu taamatut tigummisinnaanngorlugu tunisassiarisinnaanngorakku? Tassa nuannerpoq aamma pissanganarpoq. Tassa imatut aatsaavissuaq atuakkiorama aamma tassa pissanganarpoq qanoq tigulluarneqassanersoq. Aamma atuakkap tunuani eqqaanikuuat nammineerlutit ujartuisarnikuusimallutit savaateqarnermut tunngasunut kalaallit atuakkiaanik. Suunuku sumiuna ujartuisarsimagaluartutit? Imatut soorunami misissueqqaarnikuuvunga tamakkunani soqarnersoq. Soorlu ila ullutsinni ila suut tamangajaat atuakkiarineqartartoq ilai fantasi ilai ilumoorpoq piviusulersaartoq tamakkua. Taava aamma soorlu savaatiliinermut tunngasunut atuakkanik ujartuisarnikuugama peqarsimassaaq pinngitsoornani arlaannik kisianni soorlu savaateqarfimmi alliartortuni imatut. Peroriartortut. Ja. Ujaasarnikuugaluarama imatut iluatsiffiuallarneq ajorluni. Qanormi qanigisat qisuariarpat atuakkiorani? Tassa soorunami aallaqqaataaniilli ilisimareernikuuaat kisianni ima aatsaat qanoq naqitertussanngormat aatsaat tassa makku amerlanerit qanigisakka iluamik paaserpakka. Aamma pissangagarnikuuaat soorlu assersuutigalugu assersuutigisinnaavara angajugama imaattoq aamma alliartorpoq savaateqarfimmi. Taava aamma soorlu aperineqartuaannarnikuullunigooq soorlu savaateqarfimmi alliartorluni qanoq innertoq. Tassa kiisami imatut qanoq. Akissuteqartariaannanngorpusi. Ja. Akkiaanaluarniaruk. Immaqa ila isiginnaartut eqqarsarsimassapput kinaama Aiku, tassa kinaama savaateqarfik, nå, ja. Raatiumiittarnikuugavit ila. Illimmi aamma ila immaqa immikkuullarilaara eqqaamasimassavaa immaqa isiginnaartartut raatiumi tusarnaarnikuusarmatsit illit meerartatsinnut. Oqalilluakkuloortarlutit assut nuannikuloortumik aamma. Taava tassa atuakkiorputit. Taanna pissanganartorujussuuvoq aamma. Ila siunissami mitsorpassuit aamma puttussuukkumaarpat Aiku pillugu. Imaattoq. Atuakkap imarisaanut tunngatillugu naatsumik suut oqaluttuarilaarsinnaavigit? Immaqa makkua soorlu ukiuunerani pissutsit. Soorlu ila qanoq soorlu illoqarfinni nunaqarfinni ungasissummik soorlu najugaqarneq. Qanoq ukiukkut unammillernarsinnaanersoq soorlu siku imaluunniit angallatik ingerlasinnaanissaq ilaanni ajornarsinnaasarpoq sikunera peqqutaalluni imaluunniit motoriarsimagaanni. Taava kisimi snescooterit ima nunakkut angallatit isumalliutinngortarlutik. Taavalu aamma taakku ima arlaannik ajutoortoqarsimaguni, ajortoqarsimaguni soorlu assersuutigalugu snescooteriniit taava soorlu uagut taasarnitsitut soorlu puulukertarneq. Ja. Soorlu qanoq nikeriarfeerulluni. Ja. Tamakkua aamma unammillernarsinnaanikuupput. Atuassallugu pissanganarpoq. Isa. Juaakka illit Aikup atuakkiaq qanoq igaajuk uani kalaallit atuakkiortut eqqarsaatigalugit? Aatsaat takuara. Kisianni ippassaani radiomiimmat tusarpara suna sammineqarnersoq aamma maluginiarpara nuannaartorisorujussuunngisoq radiomiissimammat meeraalluni. Aamma taanna nuannerpoq. Kisianni aatsaannguaq misissuataaraq takusinnaavara tassa savaateqarnermi ulluinnarni inuuneq ila. Ukiup kaajallakkiartornerani, ukiup ingerlanerini sammineqartoq taamaattumik pissanganartorujussuussaaq savaateqarfimmi inuunerup paasiniarfigerluarnissaa nunatsinni savaateqarnermi uani pineqarmat. Taamaattumik pissanganarpoq aamma pilluarit saqqummersitigalugu. Qujanaq. Tassa uani oqaatigisinnaarput atuakkap aallartinnerani kapitalikkaat allaqqapput soorlu immaqa ukiuminngaanniit ila ukiup ingerlanerani kapitalikkaarpasillutit. Soorlu savaatiliuneq, allamik nikilaarneq, suliassat allat, savanik qapiineq utoqqatserpunga. Soorlu allaqqarput assoqutiginarluni atuakkap imarisaa. Ima, Juaaka, sooruna pingaaruteqartoq ulluinnarni inuunermi tunngasunik, soorlu uani savaatilit inuunermi oqaluttuamik peqarnissaa? Uanga isumaqarpunga atuakkiortut ataasiakkaat tamarmik oqaluttuassaqartut, ila. Oqaluttuassaqartarput inuunermut tunngasunik, nammineq inuunermut tunngasunik, imaluunniit inuiaqatigiinnut tunngasunik. Tassuunakkullu atuakkap saqqummersitsineratigut nunatta oqaluttuassartaata ilaa namminneerlutik oqaluttuaralugu saqqummersittarpaat. Tassaniippoq iluatinnartorujussuaq pingaaruteqartorujussuarlu soorlu savaateqarneq uani pivarput. Ila oqartoqartarami nunatta oqaluttuarisaanerata annerpaartaa allat oqaluttuarat allassimavaat. Oqaluttuarisaaneq allanik allanneqarsimavoq. Kisianni atuakkiortup atuakkianik saqqummiukkaangamiuk oqaluttualiaappat imaluunniit piviusuuppat, taava nammineq misigisagut nunatsinni oqaluttuassartarput saqqummiuttarparput. Taamaattumik atuakkat pingaaruteqartorujussuupput kalaallit inuiaqatigiit inuunerannik oqaluttuartuugamik. Tassa, tassuugu inuusuttunut kalaallisut atuakkiortoqarnissaata pingaassusaa ilaatigut eqqartussavarput. Juaaka, inuusuttut kalaallisut atuakkiornissaat sooruna pingaaruteqartoq? Isumaqarpunga pingaaruteqartuusoq atuakkiortut kinguaariit imminnut ataqatigiittuarnissaat. Imaappoq soorlu uanga massakkut utoqqalilaartukassaavunga 73-iinnarnik ukioqaraluarlunga ila. Kisianni pingaaruteqarpoq inuusuttut meeqqat inuusuttullu atuakkiornissaannut kaammattortuarnissaat, taakkua nangitsisussaammata nunatta oqaluttuarisaanerani atuakkiornermi ingerlatitsisussat. Taamaattumik nuannertuaannarpoq inuusuttunnguit atuakkamik saqqummersitsigaangata imaluunniit taalliaminnik saqqummersitsigaangata. Taakkua qulakkeertarmassuk nunatta atuagaateqarnikkut ineriartortuarnissaa. Kalaallit Atuakkiortut Peqatigiiffianniit atuakkiortunngorlaat qanoq tapersersorniartarpisigit? Tapersersorniaannartanngilagut tapersersortarpagut. Kisianni soorunami ilaasortagut salliutillugit. Neqerooruteqartarpugut ilaasortatsinnut soorlu pikkorissaanerit ingerlattarpugut ukiut tamaasa. Nunanut allanut angalaarnitsinni atuakkat saqqummiissaartarpagut aamma taalliortut atuakkiortullu ataasiakkaat periarfissinniartarpagut nunani allani nunatsinniluunniit atuagaq nassarlugu tusarnaartunut attuffassinissaanut. Soorlu massakkut Sisimiuni kalaallit atuakkiortut ukiuni 50-inngortorsiornissaat novembarimi pisussaq pilersaarusiorparput. Tassani atuakkiortorpaalussuit atuffassiartortussaapput. Soorlu Utoqqaat Illuanut, Meeqqerivinnut, Taseralimmi, Knud Rasmussen Højskoliani, GUX-imi allanilu atuffassisaqattaarlutalu pikialaartitsisussaavugut. Taamaattumik malunnartarpoq atuartartut atuagaq atuaannarnagu aamma atuakkiortut naaperusuttaraat apersorlugulu sooruna taamatut allappit. Sooruna taamaattumik soorlu atuakkiortut ataasiakkaat unnussiuartitsinermi atortarpugut peqatigisarpagut atuakkiaminnik saqqummersillugit. Imatut atuakkiortut ataasiakkaat soorlu Aajuku pigutsigu atuakkamik forlagip pisussaaffigisarpaa atuakkiortut nittarsaatissallugu. Atuagarlu nittarsaatissallugu. Uagut peqatigiiffittut atuakkanik saqqummersitsisartuunngilagut. Peqatigiiffiuvugulli kisianni soorlu piginneqqaartuunermut apeqqutit uagut illersorigaraavut aammalu oqaatsit ineriartortuarnissaat. Kisianni saaffiginnittorpassuaqartarpoq. Saaffiginnittullu sapinngisagut naapertorlugit siunnersuineq atorlugu ikiortarpagut. Unami arlaata oqaatigivat ila, atuakkanik ilaannikkut atuffassiartortarlusi atuakkiortut peqatigalugit. Uku taamatut aaqqissuussani maluginiartarpisigit inuusuttagut soqutiginninnerulertartut immaqa atuakkiorususseqalernerulerlutik? Atuakkiorusuttorpassuarnik saaffigineqartuartarpugut. Aperisarput atuakkiorniarpunga imannak eqqarsarpunga qanoq iliussuunga. Ila. Taamaattumik ukiut, tassami ukiut qulit siulittaasuunikuuvunga KA-mi ukiorpassuit ingerlaneranni siunnersuisarnikooqaagut. Kisianni ukiuni siorna suliaritipparput video. Tassanilu ilitsersuusiaralutigu Sørine Steenholdt peqatigalugu Arctic Media, atuakkiorniaruma qanoq iliussaanga. Videonngorlugu tamaat atuakkiorniarneq, aningaasanik katersiniarneq, forlagimik attaveqartarneq, ilaallu ilanngullugit videonngorlugu massakkut inissinnikuuarput nittartakkatsinnut. Taava aperisoqaraangat atuakkiorusuppunga qanoq iliussuunga, taava linkia innersuutiinnartalernikuuarput. Kisianni aamma apeqqutilliisarput ilaatigut soorlu ungasinngitsukkut aperineqarpugut atuakkiara atuffassissut atuartussarsiorukkaluarpara ikiorsinnaavisinga, nipitalerlugu saqqummerserusukkakku. Soorlu tamakkorpassuupput assigiinngitsut saaffiginnissutaasartut. Ja. Periarfissarpassuit. Nuannerpaluk. Naa, tassami ulapinnartarpoq. Kisianni soorunami pisussaaffigigatsigu naammassisarparput. Naammassiniartarparput sapinngisarput naapertorlugu. Aamma arlaatigut tassa unammilligassaqartarsimassaaq. Tassuuna illit Aajuku atuakkiorninni arlaannik unammillernartumik misigisaqarpit? Ingammik soorlu, qanoq, silattoqqussaaq ila, taamaasilluni ila oqalunneq. Taava ingammik allanneq. Massakkut Nuummiuunikuunermik sunnerteqqaarnikuuvoq. Naa, kisianni soorlu allattarneq, soorlu kalaallisut, soorlu suli kujataamiut soorlu oqaaseqatigiiaat soorlu atortarlugit. Soorlu ilaanni soorlu kukkunersiuisukkaluunniit ilai paatuungalertoortarlutik soorlu suna pineqarnersoq soorlu taamatut. Taava soorlu qanoq taava savaatillu aamma oqariartaasai ilai allaasarnermik. Soorlu assersuutigalugu savanik qapiineq ila uagut silattoqqussaavarput kisianni ila soorlu arlallit ila paatuungapput soorlu taamatut. Kartoffelit. Una oqaatigeriarakkit arlaannik aamma paatuungasarneq. Kisianni taanna pivallaanngikkaluarlugu kisianni arlaannik atuakkaminngaanniit tigulaarisinnaavit. Ja. Ukiuunerani suliassat taakkuunerusarput, tassalu savat ullormut marloriaraq nerlersornissaat. Nerlersuineq ataaseq akunnernik marlunnik sivisussuseqakkajuttarpoq. Taakku saniatigut arlaannik iluarsisassaqartuaannarpoq. Tassa savaatillit tamatigoortuugamik allanik isumalluuteqaratik maskiinanik atortutigulluunniit allanik aserortooraangamik nammineq værkstediminni suliarisaramikkit. Atortuutitik iluarsisariaqarpata saffiuullutik, mekanikeriullutik, sanasuullutik, ruujorilerisuullutik aammalu sarfalerisuusarniarlutik pisarput. Taamatullu qitornaasut arlaatigut annersimatillutik ajutoorsimatillutilluunniit nakorsaqarfinni sulisut akulerunnissaasa tungaanut namminneq iliuuseqartariaqartarput. Tamanna aamma misigissutsikkut ilungersuatitsisarpoq. Naa, takorloornaq. Ja. Meeraqarluni aamma nammineq soorlu napparsimava ungasillugu. Takorloornarpoq taannartaa. Taavalu Torrak, imaallaat aamma paasisaqarfigilaarlugu soorlu savaatillit tamarmik isumagisarpaat. Uujorininngaanniit sanalugassanut taavalu nerisitsisarnersoq 2 timer missaani. Uanga takorloorsinnaanngilanga. Takorloortarpara nerisitsipallappunga. Takorluunngilaarluni 2 timer missaani. Ja. Tassuugu siunissaq pilersaarutillu tikissavagut. Assigiiaarneq apeqqutaavoq kisianni amerlanerpaani kupimmaarsassornerujuk. Tassa Juakap aperivaa qanoq amerlatigisut savaateqartarnersut. Tassa 2 timer ila. Ila takorloor ila. Taasiinnaannginnama. Ja. Ja. Aaku, atuakkioqqinnissat takorloorpiuk? Arlaannik isumassarsiorpiuk? Tassa raatiukkoortarallaramali ima soorlu alliartorninni maanga nuukama soorlu aperineqartuaannaavinnikuuvunga soorlu savaatiliujunnaarnertugut. Atuagaq takulluaqqaalaara. Tassa pilersaarutigilereerpara, aallartikannereerpara aamma suna peqqutaalluni savaatiliujunnaarnertunga. Taava soorlu savaateqarfimmiit nunaqarfinni illoqarfinnuulluni qanoq aamma misigissutsit innikuunersoq tamakkua pinerullugit. Tassa pilersaarutigivara. Tassa savaatiliujunnaarnikuuvutit massakkut Nuummiullutit. Maqaassarpiuk? Assut. Inuusuttummi atuakkiorusuttut arlaatigut qanoq kaammattorusussagaluarpigit? Tassa arlaannik saaffissat pitsaaqqaat massakkut. Soorlu ikiortissarsiussagaanni suna tamaat ima, soorlu uanga aamma suna tamaat ilisimanngikkaluarakku aallaqqaammut qanoq iliortariaatit tamakkua. Taava soorlu aamma atulaarnikuuara soorlu taanna soorlu Juaaka eqqaasaatut soorlu qanoq periuseqartarnersoq tamakku forlagikujussuit pillugit. Tassa Juakaqartillugu ajornarunnanngilaq. Juaaka, aakkutut ittut inuusuttunut qanoq isumassarsititsisinnaappat? Qanoq, tassami suna piviup? Soorlu atuakkiorput inuusuttuut, aakku inuusuttuulluni. Tassami atuakkiorput. Qularnaanngilaq inuusuttoqataa pilerittassapput uanga aamma, ila. Uanga aamma atuakkiorlanga, ila. Uani tunngasumik immaqa arsartartuuneq sammisinnaavaat imaluunniit aalisartuuneq imaluunniit allatut, massakkut aamma periarfissarpassuaqarpoq soorlu aajuku oqartoq massakkut atuakkanik saqqummersitsisarnerup ileqqua allanngornikuugami soorlu siornatigut pisortat ingerlataannik atuakkiorfeqarpugut, atuakkanik saqqummersitsisarput tapiiffigineqartarpoq aningaasarpassuarnik, kisianni privatinngortinneqarami allamik taarsinneqanngilaq. Taavalu massakkut atuakkanik saqqummersitsisartut soorlu anginerumaajunikut maani atuakkiortitsisarfia, atuakkat, Milik Publishing, uninngikkuni annikillinikuupput. Taavalu atuakkanik saqqummersitsisartut genrenik aalajangersimasumik sunik ingerlataqarnerusut, saqqummeriartuaarlutik. Taamaattumik saaffissaaleqisarput atuakkiortut nutaat, atuakkanik saqqummersitsisarfik sorleq, kiami taava una saqqummersissinnaava. Taamaattumik massakkut inuit ataasiakkaat namminneq saqqummersitsisarnerat atorneqartorujussuuvoq. Tamatuma kingunerisarpaa ilaatigut atuakkat pitsaassusiat ima allanneqarnera eqqaassanngikkaanni naqiternera, ilusilersorneqarnera pitsaassutsit qaffasinnerusinnaagaluartut annaaneqartarmata. Taassuma saniatigut aamma siammarteriniarneq ajornarnerulernikuuvoq. Nunatsinni atuakkanik tuniniaasarfimmi nioqquteqartartumik peqarunnaarnikuuvugut. Imaappoq aajuku nammineq una sineriassuatsinni tamarmut nittarsaanniartussaavaa, taavalu imaattoq tuniniarlugu. Suliassartaa taanna annertoorujussuuvoq. Atuakkallu tuninngisani inimini paarisariaqarpaa. Immaqa 800 qanoq amerlatiginerpa naluara, assersuutigiinnarpara. Taamaattumik atuakkanik siammartiteriniarsarisarneq ajornarnerulernikuuvoq. Qinnuteqarsinnaaneq ajornanngikkaluarpoq aningaasanik pissarsiniarnermi soorlu atuagaq ataaseq immaqa saqqummersinnissaa 150, 200.000 apeqqutaalluni. Atuagaq qanoq issutiginersoq, qanoq assitaqartiginersoq, immaqa 300.000 tilluunniit tungaanut atuakkat ataatsip saqqummersinnissaa akeqarsinnaasarpoq. Taamaattumik atuakkat pilersinniarnerani suliassartaa angisuurujussuusarpoq. Massakkullu forlagit ikiliartornerat pissutigalugu atuakkiortup nammineq tamakkua tamaasa isumagisussanngornikuuai immaqaluunniit anaanaqaruni, anaanani ikiortigalugu imaluunniit arlaannik ikiorteqarluni nammineq piffissaqanngikkunik. Taamaattumik atuakkanik saqqummersitsiniartarneq siammarterisarnerlu artornarnerulersitut uanga isumaqarfigisarpara massakkut. Aamma paasinaqqissaarpoq. Aajuku, Juaaka, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagassiuk sammisami soqutiginarluinnartugut. Aajukulu iluatsilluarnissassinnik kissaappassi. Qujanaq. Aappi. Qanorooqareerpat inummik soqutiginartumik aamma pulaartoqartussaavugut. Tassa Kalaallit Nunaanni allanut nuuttartut samilaarumaarparput.